Iawn, croeso gyfeillion. Na ni gychwyn, dwi'n meddwl. Gawson ni drafodaethau bore yma ynglyn â technoleg gwybodaeth y perthnasedd hynny i ieithoedd. Yr heria ond hefyd y cyfleoedd mae technoleg yn gynnig i ni o ran ieithoedd lleafrifol, y Gymraeg o ran cyd-destun Cymru. A beth sydd gennym ni pnawn yma i chi ydy astudiaeth achos. Mae'n bleser gen i gyflwyno Gruffydd Jones o'r Cynulliad Cenedlaethol. Fydd yn rhannu i argraffiadau fo, i brofiadau fo o ran cyfieithu peirianyddol yn y Cynulliad, y buddion a falle hefyd y peryglon o safbwynt hynny. Mae Gruffydd yn gweithio'r Cynulliad ers yn agos i 10 mlynedd erbyn hyn, ac yn gweithio'r tîm sy'n gweithredu cynllun ieithoedd swyddogol y Cynulliad. 30 munud o sesiwn ydy hwn, felly fydd rhaid i ni gadw unrhyw drafodaeth ar y diwedd yn eitha byr yn anffodus, ond gobeithio fydd yna gyfle i chi holi cwpl o gwestiynau. Felly, gyda hynny, yna i drosglwyddo chi i Gruffydd. Croeso. Diolch. Diolch yn fawr iawn. Mae'n bleser gen i allu rhoi'r cyflwyniad yma i chi heddiw a dangos i chi be mae'r Cynulliad wedi bod yn gwneud y maes technoleg iaith, a'r ffordd mae hynny'n berthnasol i'r ffordd da ni'n gallu defnyddio'r Gymraeg yn y gweithle. Mae'n sôn am y prosiect cyfieithu peirianyddol wnaethon ni gynnal ar y cyd a Microsoft, a sôn ella'n fwy cyffredinol am buddion a'r peryglon o ddefnyddio cyfieithu peirianyddol yn y gweithle. Wan, sôn rhan fwyaf am y buddion fydda i, ond mae yna beryglon. Dwi'n meddwl bod yn wir i ddeud ar y cyfan bod gen enw drwg iawn i'r syniad o gyfieithu peirianyddol yng Nghymru beth bynnag. Byddai'n sôn chydig bach mwy am hynny nes ymlaen, ond yr hyn sy'n sail i'r prosiect wnaethon ni wneud oedd... dyma ni gyda llaw. Cynulliad Cenedlaethol Cymru, dros ffordd yn fanna. Ni di'r ddeddfwrfa. Ni sy'n pasio'r deddfa, y llywodraeth sydd ar y cyfan yn ei cynnig nhw. Dyna'n cenhadaeth ni, yn mission statement ni. Fydd y rei mwyaf praff ohonoch chi'n sylwi bod ni wedi ychwanegu un swyddogaeth ers hynny, sef mae gennym ni wan reolaeth dros rai o'n trethu ni yng Nghymru, ond dyna pwy da ni mewn difri. Ac mae gennym ni gynllun ieithoedd swyddogol, cyn hynny yn sail i hynny, oedd y ddeddf, felly mae'r cynllun yn un statudol. Oedd Rhodri Glyn Thomas yn sôn am hyn. Mae wedi sôn rhoi'r faint o'r cyd-destun yn barod i mi. Diolch byth. Mewn ffordd dipyn mwy hwyodol nag y gallai i wneud. Felly dyma oedd yn cynllun ieithoedd swyddogol cyntaf ni. Mae'r ail un ar y ffordd yn o fuan gobeithio. Ac un o'r dyheadau wnaethon ni ddeud, wnaethon ni nodi ni hynna yn y cynllun gwreiddiol yma, oedd y byswn ni'n buddsoddi'n sylweddol mewn technoleg fel ffordd o draws newid y gwasanaethau dwyieithog gyda'r peryr wrth sicrhau gwerth am arian. Rwan, mi o'na gymhelliant economaidd y fanna. Mi oedden ni eisiau sicrhau gwerth am arian, oedden ni eisiau gwneud rhai pethau am lai o arian, o'na bwysau ariannol arno ni, felly does dim pwynt gwadu nad oedd hynny'n rhan o'r peth. Ond oedden ni hefyd eisiau rhannu be oedden ni'n gwneud efo gweddill defnyddwyr y Gymraeg ar-lein. Mae'n bwysig nodi, bwysig i ieithoedd lleiafrifol, da chi'n gwybod hyn yn barod, gael gymaint o bresenoldeb digidol ac sy'n bosibl. Mae'n arwydd o pa mor iach ydy'r iaith leiafrifol, ydy pa mor faint o bresenoldeb digidol sydd gyda nhw ar y we. Felly, yn Gymraeg, mae gennym ni wirwyr sillafu ar gael. Mae'r rhyngwynebau ar gael yn Gymraeg. Mae gennym ni eiriaduron, cronfeydd terminoleg, gwych. Mae'r geiriaduron sydd ar gael ar-lein yn rhai gwych ochr at yr geiriadur academig a di Prifysgol Cymru. Maen nhw'n waith o swmp academaidd, ond ymarferol a defnyddiol hefyd. Un arwydd arall mae pobl yn ddeud o lle da chi arni fel iaith leiafrifol ydy faint o erthyglau Wikipedia sydd gennych chi yn eich iaith. Rwy'n mae gen y Gymraeg ar hyn o bryd
Rwy'n yn gwybod? Fain Gareth? 91,000. Ddim yn bell o'r 100,000 nag oedd, Anna. Ddim yn bell o'r 100,000 o erthyglau yn Gymraeg. A mae'n cael 2.7 miliwn o hits y mis. Ac mae'r safle, ti'n gwybod pa safle da ni, Gareth? O ran ieithoedd? Gareth, dwi'n gwybod bod ddim. 60 union. Rhwng Macedonian a Tamil. Hefyd, bwysig cael o ran i gynnal yr holl bresenoldeb yma. Mae yna is-adeiledd wrth gwrs. Mae gennym ni ganolfannau ymchwil mewn prifysgolion sydd yn helpu greu'r cymorthion yma. Ynghyd ac wrth gwrs a chymuned o ddefnyddwyr sydd eisiau defnyddio'r hyn sydd ar gael. Wnaethon ni sylwi yma, un peth oedd ar goll oedd y gallu ddefnyddio'r Gymraeg fel iaith o fewn Microsoft Office. So, ydych chi'n mynd i Word, ydych chi'n pwysio'r botwm cyfieithu, ffendio'r iaith oedd y Gymraeg ddim ar gael yna. Felly, oeddwn ni'n meddwl, wel, sut oedd yn meddwl ei chwmpas i sicrhau hyn. Felly, mewn difri, mi wnaethon ni ffonio Microsoft, neu e-bostio Microsoft, a gofyn, fysa gen nhw ddiddordeb mewn cynnal y Gymraeg ar hwn. Ac mi oedden nhw'n yn dra awyddus. Mi oedd o'n golygu dipyn o waith o ran yn ochr ni, be oedd o'n olygu mewn difri oedd llwyth o miloedd o ddogfennau cyfatebol Cymraeg a Saesneg i'r peiriant. Mi wnaethon ni roed yn dogfennau ni gyd wedi cael eu cyfieithu ers blynyddoedd. Nath na sefydliadau eraill yn helpu ni i rannu i data nhw efo ni. Mi oedd Raffael bore yma'n sôn am gwahanol fathau o systemau. Mae gennych chi system sydd yn seiliedig ar reolau gramadegol a system arall ystadegol. Wel, system cyfieithu peirianyddol ystadegol ydy yr un da ni wedi bod yn gweithio ni efo Microsoft. Hynny yw, mae pawb yn gwybod ella bod yn fwy cyffredin ella ydy Google Translate. A felly pam wnaethon ni ddim jyst aros efo hwnnw. Wel, gobeithio dangos y munud, yr ffaith bod chi'n gallu ddefnyddio fo'n syth o fewn Word ac Outlook ac Excel i raddau llai, oedd yn neud yn fwy atyniadol i ni fel ffordd fwy hygyrch o'i ddefnyddio fo. Felly, ar ôl cyflwyno'r dechnoleg yma, mae Microsoft efo'r holl gynhyrchion sydd gyda nhw ar gael yn gallu i gyflwyno fo ar wefan, Bing Translator. Os da chi'n craffu'n fanwl fach, mae'n ofnadwy o fach o fanna. Mae'n chi'n credu fi, dwi'n meddwl, mae'n dweud in cooperation with the National Assembly for Wales. Pan mae'n adnabod y Gymraeg y fanna, da ni'n cael cydnabyddiaeth y fanna. Mae'n chi'n credu fi fanna, neu da chi eisiau sefyll i fynd yn nes ato fo. Felly mae hwnna'n gweithio'n debyg iawn i wefan Google Translate. Da chi'n rhoi'r un iaith i mewn, da chi'n cael cyfieithiad ar yr ochr arall. Bing Bar, os gen rhywun, Bing Bar, fi'n gyfarwydd efo'r Bing Bar. Mae'n gallu cyfieithu, mae yna fotwm cyfieithu yn efo, a dyma ni wefan y cynulliad yn Sbeineg, jyst wrth glicio botwm. Y Bing Lens ar eich ffôn, lle da chi'n gallu rhoi eich ffôn uwch ben darn o destun, a mae'n rhoi y cyfieithiad i chi handi iawn pan da chi dramor, eisiau deall bwydlen mewn iaith dramor. Hefyd, mae o'r gael yn fwy penodol i ni yn Word. Felly, mae'n dangos y fanna mewn difri sut mae'n gweithio. Ddylia fod ar gael pawb sydd efo Microsoft Office ebyn hyn, ddylia fod hwn ar gael yna. O rwan, un defnydd arall, ddoi nôl at hwnna munud, ond un defnydd arall lle mae'r cyfieithu peirianyddol yn gallu helpu ydy yr cam nesaf ym mhroses datblygu technoleg iaith ydy llais i destun, sef technoleg adnabod llais. Ar hyn o bryd mae Microsoft wedi gyflwyno fo, lle fydwch chi siarad i fewn i un cyfrifiadur a cael yr iaith arall yn fyw, fel is-deitla, ar yr un bryd. Maen nhw wedi gyflwyno fo ar gyfer 9 iaith ar hyn o bryd, felly fydwch chi ddychmygu mae'r Gymraeg yn eitha isel ar yr rhestr
Dwi'n ni'n pryd fydden nhw'n dod rownd i gyflwyno fo i Gymraeg, dwi'n gobeithio. Mewn rhai blynyddoedd y bydd o. Ond yn y cyfamser, dim ond ar gyfer y 9 o'r prif ieithoedd mae o ar gael. Ond mae'r dechnoleg cyfieithu peirianyddol yn gallu ategu un peth arall da chi'n gallu defnyddio fo, sef mi fydd rhywun siarad ydwch mewn Saesneg, Almaeneg, Ffrangeg, y prif ieithoedd, a mi fydwch chi gael yr is-deitla hynny yn Gymraeg. Felly, mae yna ryw elfen o dechnoleg lle mae yna fodd defnyddio'r Gymraeg. Felly, yn ôl at hwn, pan wnaethon ni gyflwyno fo i staff Comisiwn y Cynulliad, mi ddari ddeithio nhw, wel, mae hwn yn ffordd i chi siaradwyr di-Gymraeg o gael bras gyfieithiad. Felly, os da chi'n cael e-bost neu darn o hebiaeth neu unrhyw beth, neges electronig, mi fydwch chi'n rhoi drwy hwn mwyn cael syniad o be maen nhw'r person yn drio ddeitha chi. Yn hytrach na bod o'n cael ei anfon yn ddi-ofyn at yr uned gyfieithu. Newch chi gyfieithu hwn i fi, please, dwi'n gwybod beth. Felly, o leia maen nhw'n cael syniad o beth i ddechrau, fel bod nhw'n gallu cael rhyw fath o engagement efo'r darn o hebiaeth yma. Wrth gwrs, efallai bod angen wedi cael ei gyfieithu'n ffurfiol, neu efallai bod nhw'n gallu gwneud rhywbeth weithredu arno fo'i hunan. Mae hwnna wedyn, mae hefyd yn handi os ydych chi'n ddysgwr, neu efallai ddim llawer iawn o hyder yn eich Cymraeg ysgrifenedig, i roi drafft cyntaf chi mewn difri, da chi'n, enghraifft yn sgwennu draftio'n Saesneg, wedyn angen gyfieithu fo, da chi'n gyfieithu'n Gymraeg, a wedyn twtio hwnnw wedyn. Dyna oedd un defnydd i'r dechnoleg, ond y defnydd arall sydd yn fwy perthnasol i mi fel rhywun sydd wedi bod yn gweithio i'r uned gyfieithu, ydy bod o'n gallu gweithio ar y cyd efo technoleg arall, sef technoleg cof cyfieithu. Rwan hein ydy'r holl meddalwedd ydy cof cyfieithu. Da chi'n brynu fo, da chi'n osod ar eich cyfrifiadur, a mae o'n cofio darnau, segmentau da chi wedi gyfieithu yn y gorffennol. Felly, mae'n dod rhoi draws nhw eto, mae'n rhoi nhw eto i chi. Wedyn, mae yna fodd gweithio'r ddau hefo'i gilydd. Cyfieithu peirianyddol a cho cyfieithu. Mae'n jyst gweithio fel plug-in mewn difri yn y meddalwedd cof cyfieithu. Fel bod yr cof yn siarad efo'r cyfieithu peirianyddol. Wedyn, so mae hyn yn edrych mewn difri, na i jyst dangos yn fras i chi. Sori am y graffeg. Ond dyna chi'r iaith wreiddiol ar y chwith. Datgan ydy'r wasg oedd hwn. A mae hwn wedi bod drwy cof cyfieithu yn unig. Felly fel y gwelwch chi, mae wedi adnabod 2 segment yn fanna, sef y dyddiad. A wedi mae adnabod un frawddeg oedd wedi cael ei chyfieithu o'r blaen. Mae wedi hatgynhyrchu hi. A dyma'r cyfieithydd wedyn yn llenwi'r bylchau, wrth gwrs. Ond o roi'r yr un ddogfen drwy gof cyfieithu a chyfieithu peirianyddol, mae o'n rhoi rhywbeth fel hyn i chi. Hynny yw, mae wedi poblogi bob un segment o'r darn i chi. Mae wedi cofio y 2 segment. Mae hynna'n cael blaenoriaeth. Segment wedi bod yn y cof cyfieithu yn cael blaenoriaeth, achos bod hynny wedi bod drwy'ch systemau i chi wedi cael eu prawf allan gobeithio o'r blaen. Felly, mae hyn yn arwain mewn difri at 3 mater i'r cyfieithydd, neu unrhyw wasanaeth cyfieithu, neu chwmni cyfieithu ei hystyried. Yr un cyntaf, effeithlonrwydd y gair yma da ni gyd yn hoffi, effeithlonrwydd. Wel, o ran yr ystyriaeth ond, does yna ddim dwywaith bod cyfieithu peirianyddol a chof cyfieithu ar y pryd yn ddelfrydol yn cynyddu eich effeithlonrwydd chi fel cyfieithwyr. Oedd y profion wnaethon ni gynnal gyn gyflwyno fo yn dangos bod ni'n 20% y fwy effeithlon. Ni'n cyfieithu 20% fwy o eiriau mewn yr un amser. Hebos. Rwan, da ni'n mynd ymlaen i ansawdd. Hwn ydy'r mater mwyaf mewn difri, ydy be di ansawdd y gwaith. Na i ddangos rhyw cwbl o enghreifftiau munud i ni. Ond law yn llaw efo hynny wedyn, mae'r busnes yma o bod yn newid eich arferion gweithio chi fel cyfieithydd. So ni'n ôl i fanna, wel, yn hytrach na bod chi'n gyfieithydd yn sgwennu ar lechen lan os liciwch chi, be da chi'n neud ydy golygu testyn
sydd wedi cael ei gynhyrchu gan beiriant. Felly, di rei pobl ddim yn licio gweithio fel hyn. Rei cyfieithwyr, mae'n well gyda nhw weithio fel llechen lan, ond yn y pen draw, da ni'n eitha derus o ran effeithlonrwydd, bod o'n gwneud chi'n fwy effeithlon. A wrth gwrs, mae'n helpu o ran amser teipio. Da chi'n gorfod teipio hanner gymaint. Felly, law yn llawn, ansawdd ar arfer yn gweithio, mae'n mynd law yn llaw efo'i gilydd mewn difri. Os di'r ansawdd yn dda, na da chi'n gorfod olygu y testyn gymaint. Felly, dyma ni, ddwy enghraifft, a ddangos yr enghraifft gyntaf. O Gymraeg i Saesneg mae hwnnw wedi mynd. Os welwch chi'r frawddeg Saesneg na, mae yna i fach, does, yn ytrach na i fawr. O fel arall, mae bron iawn yn berffaith. Mae 90% yn berffaith, ella. Mae yna ferf ar goll yn does, with the three things below are, sa'ch licio are fanna, are available to us. Ond, os da chi ddim digon sylgar fel cyfieithydd, da chi'n colli un peth mawr yn y frawddeg yna, sef yn y frawddeg Gymraeg, mae yna negydd yna does lle nad yw'r tri pheth isod ar gael i ni. Felly, yn Saesneg, di o heb negyddu'r frawddeg. Felly, bod fel arall, mae o'n 90% gywir, mae'r ystyr yn cael ei golli, felly mae eisiau chi fod yn ofalus iawn o ran eich sgiliau chi fel olygydd y testyn yma. Hon, ia, di'r frawddeg yma ddim cweit cystal o ran trefn y geiriau, felly. Therefore, I look at this now. Felly, da ni wedi dechrau sôn am dechrau rhoi fath o restr o awgrymiadau i'r cyfieithwyr. Edrych allan amdanyn nhw, os liciwch chi. Trefn y geiriau, negyddu brawddegau. Ni'n gweld y peiriant yn cael trafferth efo'r ferf bod yn aml iawn. Idiomau. Mae rei idiomau'n cael eu cyfieithu'n dda, mae rei idiomau'n cael eu cyfieithu'n llythrenol, sydd yn eitha doniol, ond da chi ddim eisiau cael eu cyhoeddi nhw fel anadach. Enwau priod ydy'r nesaf, oedden ni eisiau sicrhau ar y dechrau bod enwau'r aelodau'r cynulliad o leia'n cael eu cyfieithu'n gywir, a da chi wedi gweld hwn yn barod. Felly, oedden ni eisiau gwneud siŵr nad oedd Ken Skates yn allan fel Ken Esgidiau Sglefrios, Skating Shoes. Da ni eisiau Angela Burns, da ni eisiau Burns na cael ei gyfieithu. Peter Black, da ni eisiau Peter D. Elfyn Llwyd a Mark D. Hyd. Ella bod yn disgrifio'r ffordd mae'n ddi hyd yn mynd o un blaid i'r llall. Ond na, ella ddylswn i ddim dweud beth yna. A Theresa May, de. Mae yna a ddau ystyr i'r gair May yn Saesneg. Theresa, efallai. Felly, achos y berthynas o gynnon ni efo Microsoft a sydd dal gynnon ni, oedden ni'n gallu anfon rhain atyn nhw. Ac oedden nhw'n gallu rhoi rhyw fixes bach arnyn nhw, fel o leia bod nhw ddim yn digwydd eto. Fe'n os yna wedyn. Felly, fel am mewn difri, oedden ni'n wedi cyflwyno'r peth. Ac erbyn hyn, ffordd na, da ni'n gweithio fel cyfieithwyr. Mae'r ddwy dechnoleg yma'n gweithio law yn llaw. A dyna, fel da ni'n gweld pethau ar hyn o bryd mewn difri, mae'n gwneud ni fwy effeithlon fel gwasanaeth. Ond i gael symud at chydig bach o'r peryglon ac o'r enw drwg mae wedi gael, wel, mae fater dwi'n meddwl o bod o dechnoleg yn y dwylo anghywir yn dydy. Ni'n gweld enghraifft fel hon. Warning, race, route. Please look left and right. Llwybr hiliol. Ond mae hwnna'n dweud racist route. Da chi'n gwybod, bobl sydd o Gymru yma, da chi'n gwybod bod yr enghreifftiau yma yn frith ar draws Gymru. Dyma mewn difri sy'n rhoi'r enw drwg i'r dechnoleg ydy'r cam ddefnydd ohono fo. Ond fel dwi'n dweud, mae'n mater o gael y technoleg yn y dwylo anghywir. Neu fos chi byth yn rhoi'r cod niwclear i Donald Trump. Nafsach? Nafsach, please. Felly, dwi'n meddwl o ran y dyfodol, dwi'n meddwl bod ni'n gweithredu'r dyfodol o ran gwasanaeth cyfieithu. Ia, mae eisiau dangos hwn y fyd, os gwneud amser? Oes. Perchenog tŷ bwyta yn y gogledd,
oedd wedi cael llawn bol o'r gweld y cam gyfieithu, y cam ddefnydd yma, felly wedi rhoi o'n Gymraeg gyntaf, rhoi o drwy'r peiriant, mwyn dangos sut oedd y Saesneg yn edrych. Fel hyn ydi o, dyma be mae o fel. Yeah, will not the owners is taking no responsibility over losing vehicle or property or no damage and may they here. Yeah. 2 funud bach o dwtio fo, mae gennych chi frawddeg sy'n gwneud synwyr perffaith. Ond fe mae fel na, nad o ddim yn greu fawr o synwyr o gwbl na di. Felly, dyma ni cyfieithu yn yr unfed ganrif ar 20. Dyma ni'r cof cyfieithu, efo'r cof mawr. A wedyn y peirian fo'r robot, gyfieithu penyddol. A dyna chi gyfieithwyr yn fanna, modern, yn ôl olygu yn broffesiynol. Felly, dyna oedd gynna i ddeitha chi, os gynnych chi gwestiynau, dwi'n fodlon iawn i cymryd nhw. Diolch yn fawr. Gret, diolch yn fawr Griffith. Gafon ni daith sydyn yn fanna, dwi'n meddwl, drwy y buddion a hefyd y peryglon o ddefnyddio cof cyfieithu a cyfieithu peirianyddol a falle ambell i wers ni ystyried at eto hefyd. Cyfle rwan i chi holi cwestiwn. Os oes ganddo chi gwestiwn i Griffith yna, rhowch eich llaw i fyny gan y drefn arferol sa chi hefyd yn deud pwy ydych chi a falle o pa sefydliad ydych chi'n dod hefyd. Felly, croesawu unrhyw gwestiynau. Gareth? Dwi'n meddwl bod yna meic, sori, ar gyfer y sesiwn yma. Mae yna waith wedi bod yn cael ei wneud ynglyn â hynny, ynglyn â y ffordd mae'r trafodion yn y Senedd yn cael eu cofnodi a'i darlledu. Felly ar hyn o bryd, mi wyt ti'n gallu cael os ydych rhywun yn siarad Cymraeg, mi wyt ti'n gallu cael y cyfieithu ar y pryd. Ond da ni'n gobeithio symud i rwla lle mae'n chydig bach, bendant yn fwy hygyrch o ran ei ddefnydd o. Ti'n sôn am rhywbeth sydd, dwi'n meddwl cam ymellach na hynny eto, ond ia, di o ddim yn amhosib o gwbl gweld rhywbeth fel yna'n digwydd yn y dyfodol agos, ar ôl cyfuno'r holl dechnolegau yma efo'i gilydd, a'i defnyddio nhw'n iawn, ond ia, dwi'n meddwl bod o'n eitha posib, ia. Diolch. Dwi'n mynd i gymryd mantais ar yn sefyllfa fi fel cadeirydd fan hefyd i ofyn cwestiwn os gai. Ti di sôn am gyfieithu peirianyddol a'r angen i sicrhau bod na olygydd neu golygu'n digwydd wedyn i hynny. A mae rai fi fod yn ofalus dwi'n gofyn y cwestiwn am o'n ni efo cyfieithydd gwych iawn yn eistedd yn y gornel fanna. Ond pa mor bell wyt ti'n meddwl yda ni o sefyllfa lle fydd technoleg falle yn gallu cyflawni mwyafrif helaeth cyfieithiadau yn y dyfodol, neu wyt ti'n meddwl yn sicr yn y tymor canol o leia fydd angen y golygu proffesiynol yna? Wel, mae'n anodd gen i ddychmygu sefyllfa lle na fydd angen cyfieithydd proffesiynol i olygu gwaith. Dwi'n meddwl mae'n siŵr o wella, mae ansawdd y cyfieithu peirianyddol yn siŵr o wella, ond hynny yw, hyd yn oed wedyn, mae yna naws mewn darn o destun sydd yn gwneud synwyr gwahanol mewn uniaeth, mae'r cyd-destun yn wahanol. Felly, dwi'n meddwl o'n bell iawn i ffwrdd. Hynny yw, yr cam nesaf ydy be o ran y dechnoleg cyfieithu peirianyddol, ydy be maen nhw'n alw'n rwydweithiau niwral. A mae hwnna i raddau wedi dechrau cael ei gyflwyno yn barod. Da chi'n sôn am system ystadegol, ond maen nhw'n rhoi rhyw haen arall o dechnoleg ar ei ben os liciwch chi, fel bod yna rhyw elfen fwy o artificial intelligence yn dod mewn i'r peth sydd yn galluogi'r peiriant i adnabod patrymau brawddegau yn well. Felly, mewn 10 mlynedd, dwi'n meddwl fydd yr ansawdd yn well byth, ond hyn oed wedyn, dwi'n meddwl fydd dal angen cyfieithu proffesiynol ar y gwaith. Ar bersonol i, ella mod i'n anghywir. Gret, diolch yn fawr. Cwestiwn yn fan cwl?
I haven't come across specific worries myself, but I'm sure the worry is not completely without any basis whatsoever, because if it continues to improve, then you could say, even though you still need a professional translator to post-edit the work, then that the balance of what the machine does, it's more, and you will probably need fewer translators at the end of the day. That might be very well be the case. But I think that's a worry in all fields, isn't it? In a way that machines are taking over everything. You know, studies have been made of this in various fields. At present, I don't see it as a threat. We're aware of it, but at present, I think that their jobs are safe for now. Okay. Cwestiwn yma'n cool? Mae'r awgrymiadau yma dwi wedi dechrau sôn amdanyn nhw o ran beth i edrych allan amdanyn nhw wrth ôl olygu. Dwi'n meddwl yn bendant yn elfen y dylid ei hyfforddi i gyfieithwyr newydd. Ella bod o werth gyflwyno fo nes ymlaen. Ella bod ddylia cyfieithwyr newydd ella ddatblygu o'r llechen lan ella. Ond dio ddim i fyny fi i ddeud sut mae hyfforddi cyfieithwyr mewn difri, ond ella mae nes ymlaen yn y broses y dylid i gyflwyno fo. Ond dwi'n meddwl bendant y dylid i gyflwyno fo, ac yn enwedig y defnydd o gof cyfieithu, achos mae eisiau chydig bach o hyfforddiant ar ei ddefnydd o. A mae pobl weithiau yn gyndyn iawn i roi'r amser i ddeall sut mae darn o feddalwedd yn gweithio, achos mae'n gallu bod yn eitha cymleth, ond o ran os da chi'n gallu rhoi hyfforddiant yna iddyn nhw yn weddol gynnar, yna gorau oll, dwi'n meddwl. Iawn, diolch yn fawr. Dwi wedi cael arwydd cadarn iawn o'r cefn bod yn amser ni drosodd. Diolch i chi'n wrando, diolch am gymryd rhan. Felly, os newch chi symud rwan i'r gweithdy nesaf, da chi wedi cyfrestru amdano fo. Diolch yn fawr.